cookies Aunty Irene yn ffefryn mawr dy'r teulu ac yn hawdd iawn i'w gwneud. Nes I ddysgu gwneud rhain pan o'n i'n 8 oed ar yngwyliau cyntaf I weld ein teulu yn America. Y cam cyntaf di hidlo fflwr plaen, llwy de o soda pobi a llwy de o halen mewn I fowlen. Wedyn yn y peiriant mae gen I menyn a dwi'n mynd I ychwanegu 2 siwgr gwahanol, yn gwyn ac un brown gole. A wedyn byddai'n ychwanegu 2 wy. Ar ôl roi'r wyau yn y gymysgedd, rhowch ddiferyn bach o flas fanila I mewn hefyd. Ychwanegwch tua hanner y fflwr a'i gymysgu'n dda. Dwi'n ychwanegu gweddill y fflwr nawr efo llaw ac yna y chips siocled. Dwi'n cofio pan o'n I draw yn America am y tro cyntaf a ges I un o'r ein gan Aunty Irene. A nes I ofyn iddi os ddim yn I wneud mwy tra ni mas yna. Felly diwrnod wedyn, oedd I wedi prynu popeth I wneud y cookies a ni jyst yn cofio sefyll reit gyda bwysi yn dilyn popeth oedd I wneud. A nes I adael America tro na efo'r rysait yma. A maen nhw jyst yn dod nôl a siwr gymaint atgofion. A nawr mae Mari fach yn hoffi helpu fi mas yn y gegin dy'r ein. Nawr mae'r toes yn edrych yn eitha stiff. Yn cofiwch taw toes ar gyfer bisgedi yn nhw. Felly mae fe wedi bod bach fwy stiff na un cacen. Jyst newch yn siŵr bod pob darn o fflwr wedi cael ei crafu lan o'r gwaelod a wedi cymysgu mewn. Nesaf, ac yn olaf, y chips. Mae'r rhain yn chips siocled arbennig o America. Mae 'da fi stash bach yn y cwpwrdd, ond fe wnaeth rai arferol y tro. Nawr, mae fe lan I chi sut ydych chi'n mynd I roi'r cookies ar y sheet. Fe allwch chi ddefnyddio llwy. Be dwi'n tueddol yn wneud I roi'r cymysgedd mewn i'r bag. Mae hwnna'n gadael I fi reoli seis pob cookie. Rhowch twll eitha mawr ar y top. Gallwch chi hefyd defnyddio'r cymysgedd ar y pwynt yma mewn hufen iâ. Neu, unwaith chi wedi coginio'r cookies, allwch chi wneud brechdan hufen iâ rhwng 2 cookie. Ond I fi, yr unig ffordd I bwyta'r ein yw dwym o'r ffwrn efo glas o llaeth. Yn dibynnu ar y seis o cookie faint gewch chi allan o'r cymysgedd. Fel arfer tua 40 gewch chi. Gallwch chi ni roi bach I gael efo te canol prynhawn. Neu os na I roi bach I ngwri, fi'n meddwl neith e adael, so dwi'n ei roi eitha mawr. Dy'r ein ddim yn cymryd yn hir I bobi chwaith rhwng 10 a 20 munud yn y ffwrn. Mi wneith rein bara am ryw 5 niwrnod mewn jar. Maen nhw'n gwynto'n hyfryd.